Индіркі Тӧӧ аалда чуртығ Ултургашевтер сӧбірезінде 2009 чылда часхыда оолағас тӧреен. Ол паба-іҷезінің, Степанның паза Зояның, ӱзінҷі палазы полған, улуғлары хызыҷахтар. Оолағас тӧрееніне паба кізі тың ӧрінген, аны хайди адап саларын азынадох сағын салған. Абрек ползын. Ол туста Асхыс аймааның Абрек Челтыгмашев устапчатхан. Аны табығҷылар аймах пазына ікінҷі хати тапхан полғаннар. Районнарҷа чӧргем, Пейский, Таштыпский районнарда. Абрек Васильевич хайди кӧдірчең кӧріп, Асхыс районына ӧрінгем. Туза ниме хуйыма пирче, туза чонға хайди матап чахсы полысчаң кізінің районы матап кӧдірібіскен, оолғым идӧк ползын тіп сағынчам. Мин хынчам физраға. Мин пірееде 5, 4, 3 алыбысчам. Мин пу чон ӧс парза, чааҷы пол парам. Аймах пазы наа тӧреен паланы аның адынаң адап салғаннарына ідӧк тың ӧрінген. Олох чылда чайғыда, сӧбіре паза кӧленіс кӱнінде, Ултургашев ирепчі паза оолағасха сыйых читірген. Анаң пеер чыл сай Наа чыл пайрамына ол Индіркі Тӧӧзер кил парча. Кічіг Абректі, аның паба-іҷезін паза пиҷелерін ӱлӱкӱннең алғыстапча. Мының алнында Ағбанда чуртығ Сунчугашев ирепчі ідӧк наа тӧреен оолағасха Абрек ат пиргеннер. Амды ол пала Хакас хазна университедінде ӱгренче. Индіркі Тӧӧдегізі тізең тоғыс ла частығ. Мин вот пу паланаң кӧрчем, я, вот Стёпаға, абазынаға, найлы помощник. Вот хайынча, вот пу, значит, прай тоғыстар, аалдағы тоғысты, ол ағаа полысча. Прай ниме итче, помощник. Аның ӱчӱн вот и абазынаға чахсы, пу же учёл оларның. Значит, и ниме, и ӱгренчелер, и іҷезі, и абазы. Іҷе кізі ниме сағынча паладаңар. Хазых ползын, иптіг хылыхтығ ползын тіп сағынчам. И ниме, кізілерге полысхах, пістің хайди тигі хакас чонының адын пӧзік ал чӧрген. Сағам за Абрек Ултургашевтің алнында пір ле пӧгін — чахсы ӱгренерге. Ідӧк ибде паба-іҷезіне кӱзі нинҷе читкенҷе полызарға. Оолахтаң чир-суuna хынчатхан, анаң поғдархапчатхан кізі ӧс парарына ікінҷілес чоғыл.